Ал эндеше баршаңызга сәлем достар, менин есимим Аслан Мухамболат жана бүгүн биз сиздермен бирге Godzilla'nın модуна обзорун жасайтын болабыз. Яны бурунгу достар биздерде обзор болду, Godzilla'га обзор жасаган болатынбыз. Бирок но биздерде достар компьютерге арналган версияга жасалган Godzilla, сол үчүн бул Godzilla'nın моду өтө керемет тамаша болатын болот телефондун версиясынан көрө. Сол үчүн эрине достар лайктарыңызды басып кетиңиздер, арнама тиркелип кетиңиздер. Эгер силер тиркелип болмасаңыздар 215 миң подписчик Кичтик достар, көп рахмет достар сиздерге. Сол үчүн де давайте кеттик. Ал биринчиден ал биздерде мынаяктарда Godzilla'nın мутант түрү бар, Чиндерин дейтін түрі бар. Опа, новый өстің достижениялар бар екен. Ват дейтін достижения аламыз. Сосын танк деген бір достижения алады екенбіз достар. Және де давайте көрейік ал бұл мобтарды. Ал бірінші моб ол біздерде Godzilla'nın мутант түрі. Көрейік ал түрі қандай болады оның. Йо-моё, түрін қарасың өзі. Мутант Godzilla. Има, түрін қарашы достар. Има, ұрғанды. Бәрін өлтіреді, прикинь. Има, жарамы не істейді ме қасқа? Има, үстіне бірдеңе жарылған бірдеңе шығады, прикинь. Сондай бірдеңе екен достар. Короче, қасында жан жақтан мобтарын бәрін өлтіреді екен. Короче, анау күй жоқ. Іші жүре алмай жатыр мынау деген. Жүре алмай жатыр ма бірдеңе ма мынау деген. Короче, барлығы андай жарып қиратып жатыр. Есі шықтан мынаяқтарда біздің деревня бар, соған біз тексертіп қоямыз. Өзіме жарылып жатыр, неге екенін білмеймін. Қайсы кип инвентарьге қосайыншы қазір. Гейм рул кип инвентарь, бұл есі шықта біздерде инвентарь сохранить ететін функция. Ал давай кеттік выживание көшсек. Қандай болады қа, мынаяққа спаун пойнт қояйын. Так, гейм мод сюрвайвал. Өлтіре ме екен мына бізді? Опа. Ема, бір ұрып едім, мені сразу өлтіріп тастады мынауың деген. Пазыр жоқ достар. Короче, мынау мықты екен, ә? Кеттік енді шиндан дейтінді заспаунтиді көрейік. Ол біздерде... А, вертолет! Вертолет па мынау біздерде? Опа-на, опа-на. Ұшалады ма екен енді мынау өзі? Қайдан алып тек. Ат, давай. Ат алмай ма немене? Ой, қасқа, че за вертолет ма бізде? Тек қана жүре ма бұлай? Ұша алмай ма хотя бы мен деген? Ой, пара жынан вертолет нәрсендердің. Кетші. Келесі ол біздерде Godzilla'ның нормальный түрі. Қандай болып тұрады екен ол? Осындай кітапшадай болып тұрады екен. Ема, мынау өспей ма да содан кейін? Ема, қарашы, скорсын қарайсың өзің мынаның. Танкты көрейік ал. Танк қандай болады екен? Атам екен, танкпен атуға бола ма екен? Ана өздері атады сияқты походу. Жүре ме екен вообще өзі? Иә, енді жүреді екен прикинь, танктар. Так, кеттік мына қасына танк қойып қояйық, атам екен. Ема атады екен прикинь. Пазыр жоқ, мыналар сонда сондай болып тұр ғой да. Ана солдер дейді, мына солдер дейтін не істейді екен? Мынау шиндінді мына жаққа қасына қояйықшы, атам екен. Так, танктарды қояйық қасына. О, болды, атып жатыр екен. Ема, қараңдаршы достар, атқан пулясын қара, ема, мынауың деген. Вообще андай сезбей жатыр ғой мынаны деген. Ал анау бізде солдат. Солдаттар не істейді екен достар? Ема, солдаттарды бірдеме атып жатыр ма, не істеп жатыр? Қасқа не қылды ә өзі? Бірге атып жатыр короче. Мынаны қара. Айбай, наверное, солдаттарды қарап базары күшті мод екен, но біздер тек қана Godzilla'ны емес, соның ішінде солдаттарды да смотреть етеді екен. Ал мынау не істеді бізде? Ненің яқтан несі? Айбай, мынауың деген кім? Урыс қой ә мынауың? Базары такау дегенді сайын дейсің. Гросаурус дейтін не ол? А, мынау бізде динозавр да? Динозаврлар. Или что прямой жерге салу керек негізі да осылардың бәрін білемін, өзімде ойланбай қалдым. Достар, кешірім сұраймын сіздерден. Негізі прямой тегіс әлемге салу керек. Ема, мен бірген сакурасы бар. Әлемді бірінші рет көріп тұрмын аяқты деген. Базыры сакураны қарасың өзі. Әп әдемі екен. Қатып қалады екен бірақ енді кішкене менде. Енді Майнкрафт өзі сондай, енді қатады көбінесе. Мынау оптимизация жоқ па бірдеңе ғой мына жерде. Титанозаврус. Ема, мынау типа бізде еще динозаврлар спаунить етеді ма бірдеңе ғой. Ұшып жүретін бірдеңе бар еще. Базар жоқ.
Супер ғой, мына достар. Так. Енді біздерді Гросаурус дейтін бар, Родан дейтін бар, Модхра, Чилдорах, түсін мұнау дейтін бар. Бірісіне бәрін қараған сияқтын, мына қара. Так, Гадилын қарадық. Нормал түрін қарадық, шиндан дейін қарадық, нан қарадық, такао, титанозавр, гарасаурус, осыларды қарап көрейік ал, кеттік ал. Так, нан қараған екеміз ғой, мына банағы біреу, Родан дейтінді қарадық, Модхара дейтін, емон, унизет? Мына екеуі қырылатын болып тұр ау, қайсына полный түрін қарайық мына жерге, тасмайтетіп көріп. Емон, кәдімгі мына жақта деген бізде андай болып отыр ғой, қалай айтсам болады, динозаврлар әлеміне түскен сияқтымызға бірдеме, емон, аңғарып ұшып жүретін бір ататын бірдеңе болып тұр ау мынау. Гендорах дейтін көрейік. Не ол гендорах дейтін? Ема! Ай, бой, мынау біздері дракон. Айдахар, үш пасы бар, айдахар. Капец, но еще кәм. Бос қолына тұрған. Өлтіргі болам ананы айшы өзі. Ема, бірге өлтір алмайсын ананы. Қалай өлтіргі отын ананы айшы өзі? Басын ұрып па? Басын ұрып та өлтір алмайсын. Айшы, Меча Годзилла дейтін не зәт ол? Ема, Меча Годзилла, аппақ Годзилла, прикинь. Базар жоқ. Кеттік ал, мына солдаттары спаунтетіп қояйық онда. Солдаттарын есейткен қазір көрейік ал, достар. Мына Гидорахты өлтіреме екен. Гидорахты өлтірмейді сияқты, походу. Қорғат сияқты өздері атуға. Қатсақ, походу, біз өлтіріп сай сияқты деп. Бірақ байқадым, мынау моб, ана мобтармен қырылады екен. Прикинь, мынау моб бәрін өлтіріп тастаған уже. Бағанағы Гросаурус дейтіндерді. Жоқ, Родан дейтіндерді. Е, Родан дейтіндерді өлтіріп тастайды. Так, қырылдар, қырылдар, давай, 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 давай. Бәрі анаған кетіп жатыр. Ұшып жатыр, емі ұшып бара жатқан, бірге мынауың деген. Мынан қара. Базар ұшып жүрді ана деген. Абай қырылады қазір, қараңдар. Дата Годзилла бара алмай тұр анаған деген. Ладно, бәрі бөлмеймін, мынау қырылып жатыр, но ұшып біледі кеше, ұшып жүретін моб екен. Аналарды қасқа қоймай артын қуып жатыр ғой. Мынаны қараңыздар деген. Ой, бай бір. Урс, урс. Так, ана жақта не болып жатыр бізде өзі? Ана яхтысы бар жерде. Бір динозаврың мына жақта жүр, бір Годзиллаң мына жақта қасқа, бір яхтың жүр мына жақта, білмеймін. Мынауың қасқа әлі атып отыр, өлмейді. Мына танкілер бәрі атып отыр ғой. Қасқа жылқыны өзіне қарап отыр, не болып жатыр мына жақта, өзі де болып отырған шығар. Мынар әлі атып отыр, прикинь. Годзиллада дым істемейді екен, ема, че за Годзилла мына біздерде? Дым істемейді. Годзилла мен Годзилла қырыла ма екен, көрейікші. Кеттік, Годзилла мен Годзилланы тасмайтып көрейік. Мене не қалды сонда, бәрін тексердім да? Меча Годзилла, Гидорах, Модхара, я бәрін қарадым. Так, мынау мен мынаны тасмайтып көрейік. Міне, екеуін қырыласыңдар ма? Қырылмайды екен. Үйді сындырасың ба? Сындырмайсың. Жетілдерді өлтіресің бе? Көрейік ал. Жетілдер өлтіреді екенсің. Ема. Жарады екен өйстіп. Күй жоқ. Толып кетті. Ема. Годзиллалар жаулап кетті әлемді, достар. Деп тұрсаң, е. Короче, сондай қызық екен, е. Ой, солай деп. Короче, достар, егер сіздерге бұл видео ұнасаң, әрине лайктарыңыз басып кетіңіздер, арнама тіркеліп кетіңдер. Егер сіздер әлі тіркелу болмасаңыздар, мод біздерде осындай Годзиллаларды көрсетін болатын. Ал егер сіздерге бұл видеоны лайктарыңыз басыңыздар, арнама тіркеліп кетіңдер. Ал енді сіздермен болған мен Аслан Мұқан, ал сау болыңыздар. Пау!